Zaj dab neeg no kuv yuav piav txog li thaum ub liab muaj liab lub teb lub chaw nyob. Thaum ub liab noj noj neeg kawg nkaus thiab, ua tib neeg thiaj li ntshai mus lub zos liab ntawd, lub tiaj zoov liab ntawd. Lub zos ntawd ces muaj Hmoob Dawb Hmoob Ntsuab ob lub zos nyob coob heev tab sis lom zem heev ntshai liab heev. Zaj dab neeg no kuv piav tag mas muab ib yam li cov Hmoob Dawb Hmoob Ntsuab nyob rau ntawd mas muab Hmoob Ntsuab lub suab kwv txhiaj coj los siv lub xi xaus tawm rau sawv daws mloog thiab. Lub teb chaws liab ntawd yog nyob rau lub hav zoov puag nram Thoj Thoo, ces liab mas coob li coob li, tsis paub hais li puas tsawg txhiab tus liab nyob rawv lub tiaj hav zoov loj ntawd. Ces cov me tib neeg yeej tsis muaj ib tug yuav mus yos tau hav zoov rau thaj tsam ntawd li. Thaj tsam ntawd mas tsiaj hav zoov coob heev, npua teb kauv dais mos lwj nyuj qus coob tshaj plaws thiab. Tib neeg los xav mus yos tshaj plaws thiab. Mus zaum twg tib neeg tua phom nrov qhov twg ces liab sib tw tuaj txhom neeg nkaus xwb. Ces thiaj li tib neeg tsis muaj tswv yim yuav siv tau li cas rau liab thiab lauj. Ces tib neeg thiaj li mus ua teb ze rau tej niag ntug hav zoov ntawd, luam teb ntov ntoo kiag qhov twg, ces tib neeg mus yos hav zoov tua phom puav tej nas noog los liab hnov nrov ces liab sib tw dhia tuaj txhom neeg nkaus xwb ua no ces tib neeg ua tsis tau teb nplej teb pob kws zaj ntawd li lauj. Ces nim no laj lim tswv yim thiaj li xav zoj tias zaum no peb yog tib neeg, liab no yog tsiaj hav zoov xwb. Peb cov me tib neeg no tseem yuav ntshai liab npaum li cas. Yog li no peb sab laj tswv yim seb mus tawm tsam li cas rau liab, kom liab khiav lub teb chaws no thiaj li tau teb ua noj ua haus, thiab liab thiaj tsis muaj nyob qhov twg los nyiag tej pob kws tej ub no noj li. No ces cov neeg sab laj tau peb hnub kiag ces thiaj muab sab laj kiag hais tias, thaum ub hnov cov laus tham mas liab no liab hu dab nqhis tas zog, ces tsis paub ua li cas li, liab coob dhau lawm ces ua li no, peb ua teb pob kws rau puag pem tej toj siab pem no tso, peb ris pob kws coj mus tso kom ze rau nram tej ntug hav zoov kiag uas ze liab nrad. Ces peb ua ib lub nkauj npua, muab ntoo thom lub nkauj npua rau nrad kiag, ces muab qhib qho caw tseg tib si, ces liab los nkag los noj pob kws ces kom nws txhais mag liab ces peb mam siv laj lim tswv yim thiaj li liab thiaj tsis nyob teb chaws thiaj li tau teb chaws ua noj ntag no. Ces lawv sab no tag nrho, ces tib neeg mus ua teb qhov twg, yog tias coj aub mus no ces liab ntshai aub tag zog thiab. Ces tib neeg thiaj li nim no tus aub coob npaum li thiab lauj. Ces mus ua teb txog qhov twg los muab kiag cov me tswb tooj zoo rau aub coj tib si mus. Liab los noj pob kws los nyob rau thaj tsam twg los aub caum tas li xwb thiab. Ces tab sis liab coob dhau ces ua ua thaum kawg ces liab tsis tshua ntshai neeg ces sab laj li ntawd tag nrho ces xyoo ntawd thiaj cog pob kws kiag pem tej ntug zos pob pem tej toj roob hauv pes pem no. Ces sawv daws thiaj li nim no mus thom ib lub nkauj npua kiag rau pob nram Thoj Thoo. Lawv thiaj ris cov pob kws ntau ntau, ib leeg ris ib kawg ces lawv mus coob coob ris mus txog ntua nrad ces lawv thom kiag ib lub nkauj npua muab tsa hlo caw ua tswj tsiag rau hauv tib si, muab pob kws khi kiag rau dai rau tib si hauv. Ces cov yawg thiaj li muab phom los tua ua dog ua dig ntawm tej, nrov ua nqaj ua nqug me ntsis ces hnov txog liab ces nim no lawv thiaj li khiav lawv los tsev lauj. Ces liab thiaj los ntxhiav tsuag tsuag thaj tsam ntawd tag nrho, Ces liab txawm ncig, ces los pom kiag lub nkuaj npua ntawd tshiab khiv thiab pob kws mas daj rhuv nyob hauv xwb. Ces liab thiaj li nqhis pob kws dhau lauj. Ces cov niag liab ntawd thiaj li sib tw dhia los nkag lub nkuaj npua rau hauv kiag, sib teeb pob kws noj npaum li ntawd. Ces txawm muaj ib tug liab mus chua kiag lub pob kws uas Cawm tus tswj tseg khi txoj hlua ntawd rau. Ces nws muab chua kiag noj ntag lauj, ces plam plaws ces lub nkuaj npua ntawd txhais kiag ces muab pab niag liab ntawd khwb nkaus rau hauv lauj. Liab mas nyob yog lub puv nkuaj npua hauv ces tau ob hnub peb hnub, hnub thib peb cov Hmoob Ntsuab thiab Hmoob Dawb thiaj sib yaum kiag mus xyuas seb lub nkuaj npua puag nram Thoj Thoom zoo cas no ces lawv kuj ntshai thiab ces ib leeg cab ib tug txiv aub daim lub tswb tus coj tib si mus ces lawv thiaj li nqis mus txog ntua puag nram Thoj Thoom, mus ncig kiag rau sab ntug zoov uas lawv cuab lub nkuaj npua ntawd na has. Mag tau ib pab liab nyob rau hauv kiag lauj. Ces lawv thiaj li ua hlua mus soo cov liab hauv. Mas lawv soo liab mas liab ntshe chim siab thiab los cas, lawv cev lub voj mus soo tus ntawd mas cov loj mas muab lub voj ntawd, cov liab loj muab lub voj ntawd tuav cev mus rau cov liab me no. Ces lawv pheej soo pheej soo rub tau cov niag liab los, ces cov loj cov me nim no sib npaug zos ces lawv thiaj li los txog, muab tau cov liab ntawd los ces lawv thiaj muab cov liab me coj los mus ua noj, muab hlawv muab tua muab hlawv ua noj, Hmoob Dawb Hmoob Ntsuab sib faib noj kiag ces thiaj li tseg kiag li nim no tsib rau tus liab, tseg cov txiv liab kom loj tsawv thiab. Ces lawv muab liab khi ib ntus ces ua liab kuj seem thiab ces lawv thiaj li xav zoj hais tias zaum no ntshe yuav tsis tau li ces nim no muab cov tswb aub no rau liab coj tso es cia nim no muab aub cov ko tw txiav los nog rau liab pob tw, ces kom liab mus yos hav zoov ces liab mus caum liab seb liab puas khiav teb khiav chaw xwb no. Ces lawv sab laj li no tag nrho ces lawv thiaj li hais tias ua li ua li thiab no ces lawv thiaj li muab kiag cov tswb dai dai rau aub coj ntawd coj los ua voj zoo khi khov kho rau liab caj dab tib si. Ces lawv txawm muab kiag tib neeg cov khaub ncaws liab khaub ncaws dawb tib si coj los ua lub tsho nog khov kho, muab xaws khov kho rau liab hnav thiab xaws kiag tib nyuag ris me me, ris liab ris dawb rau tib si thiab. Ces cov me Hmoob Ntsuab thiab Hmoob Dawb ntawd thiaj li os, nim no coj kiag, nim no ris kiag cov niag liab ntawd, tsib rau tus liab ntawd mus txog ntua nim no rau pob nram Thoj Thoom ces lawv thiaj li xav zoj tias sim seb nim no liab twb ntshai neeg ntshai aub, sim tso cov liab no mus caum liab seb liab puas khiav li cas no ces lawv thiaj li mus tua phom tsuag tsuag rau nram tej hav zoov ces hnov liab sib nthe cuag dab tsi tawm ub nraum no los lauj. Ces lawv thiaj li xav zoj hais tias sim seb puas khiav li cov tib neeg laus hais thaum ub no ces lawv thiaj li muab kiag tsib rau tus niag txiv liab ntawd daws kiag khi khov kho zoo lub tswb rau coj ib leeg ib lub tswb thiab, muab ib leeg ib ce khaub ncaws rau hnav zoo tib si thiab, nim no muab kiag aub tus ko tw khi me ntsis rau thiab ces xaws khuab lab ua ko tw aub kiag ntawm pob tw thiab ces cov me kwv tij Hmoob Dawb Hmoob Ntsuab ntawd thiaj li muab kiag tsib rau tus txiv aub ntawd, txiv liab ntawd tso kiag mus ces cov liab los coob li coob thiab lauj. Ces cov niag Txiv liab ntawd dhia mus ces keej ib yam liab dhia ntoo tib yam nkaus ces Tswb mas nrov ua nqaj ua nqug cuag aub raws liab ces pab niag liab yim ci sib tw khiav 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 rau ub rau no. Liab hnov liab ntxhiab ces tsib rau tus txiv liab ntawd mas tab raws rau ub rau no thoob plaws lub tiaj nrag Thoj Thoos ntawd ces raws tas li ces liab ntshai tas li thiab lauj. Ces ib txhia liab thiaj khiav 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 tsis los nyob rau lub Thoj Thoos ntawd lawm. Ces cov txiv liab ntawd los caum liab caum liab tas mus li xwb. Cov nyob hav zoov xav tias cas aub es thiab tib neeg yog hnav ris tsho tuaj caum heev tag npaum no tej zaum ntshe tuag xwb lauj ne, liab thiaj li sib tw khiav tag nrho muab yaim khiav rau hauv teb chaws Nplog no. Ib txhia khiav mus qaum teb, khiav mus qab teb, khiav mus qhov twg los kav liam tsuas dim xwb ces nim no cov liab no thiaj khiav tag nrho rau lub sij hawm ntawd. Ces tib neeg Hmoob Ntsuab Hmoob Dawb ob lub zos ntawd thiaj li zoo ua teb pob kws teb nplej rau hauv, ces thiaj tsis muaj liab los tev noj, thiaj tsis muaj liab los hem tib neeg li. Ces cov niag txiv liab ntawd los muab raws raws ces ib txhia tsis tau txiv hmab txiv ntoo noj ces tus puav liab kuj tuag puag tim tej hav zoov thiab. Liab khiav tag lawv mam mus yos hav zoov ces tsis muaj liab lawm ces kuj pom tus puav liab tuag nram tej ntug dej, tuag qhov twg kuj muaj. Ces txog thaum kawg ces pab niag Hmoob Ntsuab Hmoob Dawb mus yos hav zoov thiaj li mam ntes rov qab mus pom ob tug txiv liab lawv tso ntawd rau, tseem hnav ris tsho li qub, coj tswb li qub xwb. Ho dua li cov liab ces pab niag liab coj tswb ntawd cia li muab caum ua nws khiav tag nrho. Ces lub teb chaws Thoj Thoos ntawd nim no thiaj tsis muaj liab nyob, pab niag liab npoj thiaj nyob tsis taus li lawm, tshuav tus nyuag puav lawm xwb. Ces vim yog tej me ris tsho cov txiv liab ntawd hnav caum ntawd khuab khuab hlab ntuag tag tu tag lawm, ces thiaj li liab thiaj caum liab lawm. Ces cov niag tswb los thiaj poob tag ces nim no teb chaws Nplog no thiaj li muaj liab nyob rau teb chaws ub teb chaws no, zos ub zos no, lub kheem qhov twg muaj liab thiaj, vim yog thaum ub liab lub teb lub chaw lub zej lub zos liab nyob rau lub teb chaws Thoj Thoos ntawd. Ces tib neeg thiaj mus cuab nkuaj npuas mag liab, muab txuj ci ris tsho nog rau liab hnav, ces thiaj muab liab hem liab ces liab thiaj khiav khiav tu noob nrho rau ub rau no. Ces nim no teb chaws Thoj Thoos twg twg mus yos hav zoov npaum li cas los thiaj tsis tshua pom liab, tsis pom liab nyob qhov twg li lawm. Ces cov neeg thiaj li tau ua txoj kev loj hla Thoj Thoos rau ub rau no los thiaj tsis pom liab los caum tib neeg, thiaj tsis pom leej twg yuav ntshai liab li lawm. Ces txoj dab neeg no lub teb chaws liab, hav zoov liab yog lub hav zoov Thoj Thoos xwb. Ces nim no tib neeg txawm yog leej twg los hu mus yos hav zoov qhov twg, mus luaj teb qhov twg los thiaj tsis muaj liab hem tib neeg, txawm yos rau qhov twg los thiaj tsis tshua ntsib liab lawm. Ces nim no tib neeg thiaj zoo siab ua noj ua haus rau Thoj Thoos, rau Thoj Vias, txhua thaj tsam tej hav zoov laus ntawd los nim no liab ces phob xuav tsis muaj lawm. Ces tau zoo ua teb pob kws teb nplej dab tsi los vim yog tib neeg Hmoob thiaj tau ua noj ua haus. Ces nim no tib neeg kuj nyob coob thiab ua dab tsi los thiaj sib tw nyob rau Thoj Thoos, Thoj Vias ntawd puv nkaus tib neeg nyob rau thaj tsam ntawd tag nrho. Ces nim no tib neeg txawm xav txog tej tsiaj no los thiaj tsis pom tsiaj li lawm. Ces txoj dab neeg liab teb chaws los xaus no rau peb sawv daws xwb. Txawm yog peb cov Thoj Thoos nej nrog mloog los thaum ub muaj liab, nim no nej nyob tau rau Thoj Thoos haj yam zoo siab. Ces nim no teb chaws neeg coob lawm tsis zoo li thaum ib lub zos Hmoob Ntsuab thiab zos Hmoob Dawb nyob ntawd ntshai, nim no tsis muaj neeg ntshai li lawm. Ces thiaj noj peb caug lawm thiaj tau kev sib tso daj tso luag, noj peb caug thaum twg thiaj teeb tau tshav pob pov pob hais kwv txhiaj li ub li no. Vim yog lub teb chaws ntawd tsis muaj liab lawm ces tib neeg thiaj nyob haum siab haum ntsws txhua tsav txhua yam tsis ntshai li lawm. Ces txoj dab neeg xaus li no mam seev lub suab kwv txhiaj Hmoob Ntsuab rau peb sawv daws mloog. muaj dab tsi los sawv daws ho mloog thiab xav txog thiab ho nyiam nqe twg los ho xa xov tooj sau kuv npe rau ces xa xov tooj xa npawb tuaj mam li piav mam li nyeem rau peb mloog ua si. Nyob zoo muaj qhov twg li cas peb lub neej sawv daws nco qab ntsoov txuj ci Hmoob txhob txaus pov tseg. Txawm muaj yam twg los sawv daws nco qab ntsoov hais tias lub neej tej suab kwv txhiaj txuj ci yam dab tsi txhob muab txaus pov tseg. Nco qab ntsoov txhob txaus peb txuj ci pov tseg tus tub tus ntxhais. Leej twg nyiam txuj ci los hais tuaj thiab. Muaj dab tsi peb mam li piav rau nej, peb laus lawm tab sis mas tej txuj ci nim no peb tseem npaj tau los puav nqe puav thiab. Peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo txhua tus.